bula vinaka. Dua tiko ga na yakavi ga qo na Vakarauwai, lako tiko ga na lokamu, lockdown, Okaladi, lako tiko na level naba 4. Baleta ni sa kune tiko kina na Delta variant, na coronavirus, COVID-19, rerevaki sara. Uqeti ga me na tiko ga i vale. Vei keirau veitamani, e caka tiko ga so na ka me vakatawana tu na gauna. Tu vaqo i vale. Keirau saga tiko dua na sere. Sere ga baleta na yanuyanu Domoni, Ovalau, na yanuyanu vasu kina. Na usutu ni sere, Isau i Lei ko Ovalau. Sa au vaqara na mona livaliva e sega ni tiko kina na qaqana taucoko, se sega kina na qaqana. De tiko beka kina, au na noqu vaqara au sega ni kunea. Ia mai na ka ga au sa nanuma, au sa mani biuta vata e vica na qaqana qo. Keirau na tovolea me keirau na laga tiko yani. Au saga me na kila tale ga o koya me rawa ni vulica. Me kila na sere qo, na Isau i Lei ko Ovalau. Sa koya qo, nuitaka ni o ni na marautaka. Like and subscribe.